Já, vona á svo skemmtilegri sendingu. En leyfið verður bara ekki tilbúið fyrir eftir nokkra daga, sko. Ester, maður á aldrei anúti hlutin nema hafa tilskilið leyfið. Það sagði pappi alltaf. Sko, ég með öll leyfið. Þetta er bara svona viðbótar leyfið, skilur. Já. Já, ég get nú ekkert sagt þá þessar stundu. Hefur það er agalegt að sjá hvernig úrstu farað á sem maður í þinni stöðu. Já, þetta er nú fermingafendi mín, mér finnst ég svo örugur í þeim alltaf. Hefur ekkert stækka síðan þá? Ofurlítið. Þú getur ekki verið í 50 ára gamlu fötin er á alþingi. Það hjölu verið svo hrifin af þeim. En ef þú ætlar að fara í fötinas Jóns Teitssonar... Það verður að taka þá. Já, nei, ég ger það nú aldrei. Hann er nú miklu hærri maður en ég. Hey, þetta Dósi, ég veit hvað ég geri. Hvað? Ég tek þig bara með mér í bæinn á laugardag. Það er langur laugardagur. Langur? Í els... Nú, er hann lengri venjulega? Já, ég dressa þig upp. Þú getur ekki verið svona út að fara þegar þú fer að tala við tollstjóra fyrir mig. Tollstjóra? Já, maður ætlar að tala við hann fyrir móta pappírunum. Ég? Já. Finnst þér fötin virkilega vera ljót? Við gefum þau bara til bástadra. Já, ég alveg til í það. Það eru til þarna ákaflega merkilegar heimildir draugagang einhvers konar. Já. Það var þarna úti maður í sjálfum alþingisgarðinum. Já. Það er dottið í tjörninu og náða skríða upp úr. Gaddurum var þvílíkur elstu menn mun af alla annað eins nema hvað að hann berst þarna á móti storminum og nærsennilega skríða yfir vegginn en dettur og fótbrotnar. Eins og Jónas. Já, það var í Kaupmannahöfn. Gott, Dósi, gott. Ég er með þá hreinu. Nema hvað, að hann frýst þarna bara í sjálfum alþingisgarðinu um nóttina og síðan fer hann að bregða fyrir í sölum alþingis rannskyggni þingmenn fara að sjá hann þarna við atkvæðagreiðslu ýmsum málaflokkum á afar krítískum augnablikum. Nú kem ég að erindinu dós. Það var skipin nefnd í þessu máli nýjumann nefnd og hún gerði einhvers konar skýstu sem aldrei hefur verið byggt. Sennilega einhvers konar ríkislengdamál hef ég frétt. X-Files. Dósi, þessa skýstu verði ég að fá út af stóru ritgerðinni. Ég verð að fá að sjá þessa skýstu. Ég get ekki sagt það ég bundi trúna við land mitt og þjóð. Dós. Gleymdu því ekki, Dósi, að ég ætla að lesa fyrir þig allar reglugerðirnar frá Evrópubandalaginu, 8000 síður. Og merkja við og láta þig vita allt sem þú þarft að vita. Já. Hvernig lístur það? Jú, það líst mér vel. Franskan Dósi, öll franskan, og þýskan, og spænskan Dósi, og belgískan, ekki gleyma henni. Ég lít á málið. Minn maður. Ég lít á málið. Hann faðirinn, hann var fjallkóngur þarna á Tröllatungu. Já, og aðeins líka. Já, vissu við það. Ég náðu hann á belgiskunni. Og þú varst náttúrulega fjallaprinsinn. Já, ár eftir ár. Nei, hann er hérna ekki núna. Já, hann kemur hérna. Já, oft á dag, já. Já, býta aðeins, vinur. Skrifa þetta hérna hjá mér. Þú heitir hvað? Kristmann, já. Og býrðu á næsta bæ. Og þig vantar hvað? Skýta dreifara. Já, ætlaði Dósi að redda því. Og skrifundir víxil. 700.000. Já. Nei, hann er ekki kominn með síma. Hefur reynt í þinginu. Á fundum. Já, hann er mjög þölsettinn. Nei, ekki ennþá. Ég held að hann fái íbúð bara núna alveg á næstu dögum. Já. Ég skal skila því, rekaviðurinn er á leiðinni og hringja í Kristmann. Blessaður, hann er bara með héraðið á öxlónum maðurinn. Hringdu tveir í gær, súrheistuln og kvalbátur. Er hann ekki búinn að fá neina íbúð ennþá? Nei, þetta gengur ákaflega illa hjá honum. Ég held að þessi við erum búin að skoða henni 20. 20 íbúðir? Og er hann þá bara á götunni, Rögnvaldur? Ekki spyrja mig, Ester. Ég hnýsist ekki einkamál annarra. En Rögnvaldur, þú varst nú lengi á eintali við hann Dósa í morgun. Hvenær? Nú í morgun. Nei. Jú. Nei. Jú. Nei. Það samtal stóð ekkert lengi. Nei, ekki nefn í klukkutíma. Nú íkir þú, Björn. Ég íkir ekki neitt. Jú. Ég íkir ekki neitt. Já. Þú varst nú sjálfur hans lengi á spjalli við hann í morgun. Það var út af allt öðru. Allt öðru en hverju? Já, allt öðru en þú varst að tala með hann. Hvað varst þú að tala við hann, Rögnvaldur? Nú, rekaviðinn. Rögnvaldur? Já. Rögnvaldur?
Já. Rögvaldur, ég var að hugsa íbúðinu hana, vestur í bæ sem var að tala hana, að því ég hef nú ekki haft neitt húsaskjól undanfarið, þá var ég svona velta fyrir mig hvort ég geti fengið að skjótast þar einn svona bara rétt á meðan ég að klára stóru ritgerðina. Segðu mér rétt, Jón, hvað stóra ritgerðin orðin stór? Hún stór, Ester. Ég hef búin að vinna hér í 7 ár og í allan þann tíma hefur verið að skrifa þessa stóru ritgerð. Já, Ester, og frá því ég fór að venja komu mínar hingað þá hefur þú fengist við að selja einhverjar narjudölur. Hvað þykist þú eiginlega vera, Ester, ákadóttir? Meðan ég græt mig í svefni við hrikalegum örlögum fólksins í landinu, þá var þú að selja einhverjar druslur frá Hong Kong og ætla kannski að fara að flytja inn einhverjar narjudölur frá Taiwan og Singapore. Ég veit bara ekki hvað er að koma yfir þessa þjóð. Ég veit bara það er svo vond lykt að þér að þú þurftir að fara 30 sinnum í gegnum bílafótastöð til þess að ná að þér skítnum og fýlunni. Já, og þú þurftir nú að lesa svona 30.000 bækur að hanga til mér dytti í huga bjóða góðan daginn. Hún réðist að mér fyrst úr launsátri, þið sáu það, úr launsátri. Þú ert alltaf stressaður, mann. Ég er ekkert stressaður, ég er bara berð að fá upplýsingar um draugagangin í Alþingishúsinu, annars er allt unnið fyrir gig. Mér langar bara til að vita hvað þessi stóra ritgerð er. Hvað? Ég veit að hann reddar þessu fyrir mig. Hann Dósi? Hvernig þá? Já, hann er í klíkunni, hann ætlaði líka aðtúa fyrir mig þarna. Athuga hvað, Ester? Æ, það var ekkert. Athuga hvað, Ester? Æ, hann ætlaði að athuga þarna fyrir mig með þessi leyfi. Hvað, varlar það nú einhver glæpur? Ertu að misnota mann? Misnota manni? Nei, ekki eins og Rögvaldur. Ég held að þú ættir að fara og athuga með dulurnar. Já, og þá held ég líka þið ættu að gá að því hver það sem að flytja inn í íbúðunas Rögvaldar. Hvað ertu búinn að leigja íbúðina þína, Rögvaldur? Á ég að trúa því að þú hafi gengið fram hjá Jóni? Jón á enga peninga. Hann skulda nú þegar yfir 100.000 í íbúðinni sem hann getur ekki borgað. Já, en skotinn hafi það þarf hann áfram að sofa í bílnu hjá mér á nóttinni. Sko, þegar ég kom með nýja bílinn, þá kemur ekki til greina. Það er svo við hann. Ert þú að fá nýjan bíl, Daniel? Ha? Já. Það gæti verið. Ef allt gengur eftir. Á Valhúsahæðin verið að krossfesta mann. Og fólkið kaupi sér far með strætisvagninum til þess að horfa á hann. Það er sólskin og hiti og sjórinn er sléttur og blár. Þetta er laglegur maður með mikið enni og mógult hár. Og stúlka með sægræn augu segir við mig... Skildi manninum ekki leiðast að láta krossfesta sig? Þitt steinar! Mjög gott, Dósi! Það er nokkuð síðan Jón stút. Heyrðu, það er aldeilis að þú ert orðin fýtt í tauginn. Voru þeir að skamma þig í þinginu? Já, framsokkmann voru eitthvað að finna ferminga á hættunum mínum. Já. Í utan dagskráumröðu. Þeir hafa náttúrulega aldrei verið neitt fyrir sauðalitina. Hvað ertu með þarna? Þetta eru reglugerðir. Það er engin sal í þeim, ekki nokkuð maður sem lítur við þessu. En það orðið úreltun leið. Já, nei, þeir eru ekki til sölu. Hann Jón Stút alltaf að lesa þeir yfir fyrir mig. Þetta er Evrópusambandið. Hann hefur tíma í það. Já, hann verður. Já, þetta er ekkit smá magn. 8.000 síður. 8.000? 8.000. Heyrðu, hann hringdi Dósi út af skítadreifaranum. Já, hann er á leiðinni. Bóndinn? Nei, skítadreifarinn. Já. Já, ég fór sjálfur niður í Dómus út á honum. Dómus? Já, nei, Klópus. Klópus. En megrunarhælið? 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 Já, megrunarhælið. Vittu nú, megrunarhælið, ég er þetta með smá minnismið, ég maður ekki eftir neinu megrunarhælið. Vittu við, það er bílumflutningu, dreifari, freyðivín, innflutningsleifi, draugagangur, verfri og rekafiður, selskip, hvalskonabátur, íbúð. Nei, hér er ekkit megrunarhælið, þetta er að skapa hlutur. Já, það getur ekki verið. Nú? Þú lofaðir að útfyrra meira fé í bygginguna. Lofaði? Já. Nei. Jú. Lofaði? Já, þú lofaðir. Hvenær? Já. Á fimmtudaginn. Fimmtudaginn? Já. Nei, þá lofa ég Rögvaldi athuga þetta með verðbréfi. Verðbréfi? Já. Hvað er að frétta af söfnuninni, Björn?
Hvað er söfnun? Nú, söfnuninni fyrir megrunarhælið. Hvað veist þú hana? Akkúrat ekki neitt. Þess vegna spyr ég. Hvað hefur þú sagt honum? Ekki neitt. Er það alveg víst? Já, já. Sko, hann má ekkert vita því þá notar hann gegn mér. Nota hvað gegn þér, Björn? Ekkert. Björn. Þú segir ekki orð. Ég get ekki sagt það á þessari stundu. Hvað heldur að gaurinn geri? Ha? Hann selur verðbreiðum við óbáslugum hagnaði, kaupir íbúðir og einhverja heilsulind fyrir fólk með yfirvitt, hún að loka sjoppunni og er á leið úr landi. Jæja, Jón, nú ert þú aldeilis búin að fá verkefni. Þetta tefur þið væntanlega eitthvað með stóru ríkjarina. Ég er hissa á því að það er tíma í þetta. Ég hef engan tíma, Rögnvaldur, ég bara verð. Þú bara verður. Undarleg pressa sem allt í mér er komin á þig. Þú fær kannski greitt fyrir þetta. Já. Það er gott. Ekki veitir af. Þú getur þá borgað það sem hún skuldar okkur byrni. Nei. Ha? Það er ekki víst. Ekki víst? Nei, það gæti verið að ég fengi greitt í hlunnindum. Hlunnindum? Já, svona greiði á móti greiða. Þess vegna þætti mér ákveðulega vænt það, Rögnvaldur, að því að þú ert ekki búin að útvega mér íbúðuna sem þú ert búin að lofa mér. Hvort ég geti fengið að vera hér í búðinni með aðstöð undir þetta verkefni. Nei, Jón, það segir ekki. Rögnvaldur, ég held það ætti nú ekki. Nei! Haldu þá með bílíklingan, Daniel. Djöfulsins anskotans. Þetta var nóg það við, nóg á mann lagt samt. Það verður allt í lagi. Allt sem hann á herðunum svo lið. Maður er með allt sem hann á herðunum. Já, Jón minn. Herðu Dósi, ég er að verða pínulítið stressaður út af þessu með Leifið. Já, hver er ekki stressaður? Sko, ég er búinn að selja gamla bílinn og fá fyrstu greiðsluna og þessi náunga sem ég er að díla við þetta eru harðir naglar, sko. Harðir nagla sem ég er að fástið, sko. Þessi gaurar, sko, þeir fara ekki nefnda leiðina, vinur minn, ó nei. Þessi gaurar, þeir bara koma og banka upp á hjá, þannig að ég verið miðja nótt. Þeir veit að þetta er fín. Ég bara tók ekki eftir þessu. Já, hún, Ester tók mig í gegn. Nester? Já. Nester. Hvenær? Lögadaginn. Lögadaginn? Já. Þið tók að langa lögadaginn þetta. Þú, Ester? Já, ég. Hún skverar upp úr og niður úr. Hún er sér, já, hún er alveg einstök manneskja. Já, ég veit. Þú þarf að vera með? Já, þú þarf gaman að því. Verðu, Dósi, er þú ekki örugglega sveitamaður? Jú, algjör sveitamaður. Ég er alltaf að sjá það betur og betur. Ég er algjör sveitamaður. Ég bara trúi þess ekki. Þú sagðist þetta mæta klukkan 7. 7 eða 8 eða það bil. Þú sagðist alltaf mæta klukkan 7, en þú mættir daginn eftir. Já, ég lenti í túr, fór á Húsavík með tvo gæja sem við lent á því. Það er rosalega reisinn á okkar, sögðu mér sögur og reyttast í brandar alla leiðina. Gáðu mér humar og harfisk fram á næsta ár. Ég gat ekki sleppt. Nei, en þú slepptir öðru í staðinn. Hestir, ég bara trúi þess ekki. Að þú, meðan ég er að þræla og púla, að þú með bara dekkinu. Nei, sætt Dósi minn, þú hér, gaman að sjá þig, takk fyrir síðast. Já, þetta var sannkallaður langur lögadagur. Og nóttin líka. Já, finnst þér hann ekki fyrr? Skveraður upp úr og niður. Já, svona fer Danni minn ef maður mætir ekki á réttum tíma. Jæja, Dósa-Dós, hvað er að frétta? Ég verð nú síður á kalli með Dósa-Dós. Nú, mér fannst Emil hljóma svo vel eins og ég lægin eftir bræðunar. Augu þín blá, erum við ljós, Dósa-Dós. Ekki kalli með Dósa-Dós. Allt í lægi, Dósa, hvað er að frétta? Ég getur lítið sagt á þessar stundu. Aha, ég skil. Ertu búin að tala við Hjörleif? Nei. Nei, þú ættir að tala við Hjörleif, hann er einn af elstu mönnum þingsins og hann ætti að vita eitthvað um þetta mál. Já, það er nú sveitungi minn það í ráðuneytinu, hann ætlar að kanna máli fyrir mig. Nú, sveitungi, ekki slæmt. Já, en hann vill fá niðurstöðu reglugerðar málinu eftir viku. Hann vill fá það eftir viku. Eftir viku, sér, já. Hann er sér frá því.
Jæja, Dósóþeus, hvernig líkar þér íbúðin? Ekki nóg vel. Hvað segirðu? Nei, ég er alls ekki sátt við hana. Fer ekki nóg vel þig? Nei, það fer ekki nóg vel mig. Hver fjandinn? Já, hver fjandinn, já. Hver vandinn? Þetta á stórt. Of stórt? Já, of stórt. Viltu ekki hafa rúmt þig? Nei, ekki móf. Það óvenjulegt. Ég gegn að bli í svefni. Það ekkert óvenjulegt. Já, sko, það svo erfitt að finna rúmið ef íbúðin á stór. Ég skil. Ég gekk um í 3 tíma í nótt. Ég villtist og endaði í húsdýragarðinum. Við fundum við þar. Já. Láttu bara fara vel þig, Dósóþeus, og drekktu kaffið og... Já, ég er að... Það er agalegt að sjá þig. Ég er nú búin að vera svona síðan á bann. Já, það er mér sefnandi manna. Segdu. Ekki vera að minnast á það hvað íbúðin er stór. Ég þyrt að fá minni íbúð. Minni íbúð, segirðu, já. Já, það má athuga það. Heyrðu, hvað að frétta af hlutabréfamarkaðunum? Já, ég getu ekki sagt það á þessari stundu. Minni íbúð, sagðu? Já, þeir voru nú að tala það á kaffistofuna að þeir eru ætla að fara að selja skattstofuna. Peningarnir streymi inn þar. Nei. En það voru að bjóða vel. Já, en Brynhildur mín, ég búinn að tala við hann. Aftur, já, aftur. Já, hann hafði bara gleymt okkur í öllum hasarnum. Það stöðugt verið að hringja og spyrja hann. Skrif upp á víxla, útöga dagheimilispláss, elliheimilispláss, skítadreifara. Heyrðu, ég hef grunum að hann Röggvaldur sé að biðja hann Dósum að gera sér einhvern greiða. Nei, ég veit ekki hvað það er, en eitthvað er það. Já, við fáum nánari fréttir á okkar máli í dag. Já, og farðu varlega í súkkulaðið, elskan mín. Nei, elskan mín, ég ekki þetta skammast í þér. Ég veit þetta viðkvæmt mál, elskan mín. Herðu, nú verð ég að hætta, það einhver að koma. Já, ég man eftir ítáan. Jæja, góðan daginn, Dósóþeus. Þingfundi lokið í dag. Þingfundi? Já, ertu ekki þingmaður? Ég mætti ekki. Sem sagt, farin að læra á kerfið. Hann Dósi eitthvað dá. Ég hélt ræðu í þinginu og þeir bara hlóa mér. Hvað fjallaði ræðan? Reka við hinn. Reka við? Já, þá skil ég vel að þeirra við legið þeim. Þeir nýtar alls ekki nógu vel. Já, Dósi minn. Nei, ég er þetta ekki dásamlegt. Hvað? Starfsmaður í ráðuneytinu grunaður að leka upplýsingum sem eru ríkisleyndarmál. Þingmaður grunaður aðild að málinu. Í hvað? Málið í rannsókn. Í hvað ráðuneyti? Forsætis. Má sjá. Þetta agalegt fyrir þingmanni, hefði sagt. Hann verður settur inn. Sakaður og landráð. Hvernig fór ekki fyrir Treholt? Treholt? Já, hann fær örugglega 10 ár, ef ekki meira. Já, Dósi minn, það eins gott að fara varlega. Passa sig að misnota ekki kerfið, sko. Það hef ég alls ekki gert, ég bara reynt að láta gott að mér leiða í einu og öllu. Já, það ekki sama hvernig það gert, Nei. Dósi. Viltu ekki að svo kalla hann ekki Dósa? Jú. Ég heiti Dósóþeus. Jú, hún stút kallaði alltaf Dósódós. Nei, Dósi, darling, gaman að sjá þig, guð, hvað þú lítur vel út. Dósi, er þetta búin að redda þessu fyrir mig? Esther. Þú veist að ég verð að fá það helgina. Já, ég veit. Já, annars allt búið bara. Hvað verður þú að fá helgina? Verð að fá ég Dósa. Helgina? Já. Kom með mig. Þú færð hann eftir helgina. Er það öðru? Já. Hvað veist þú það? Ég get ekki upplýst það á þessari stundu. Það með mig. Þú líka, Björn. Já, Rokkvaldur. Hann líka. Esther. Ég bara gat ekki sofið, ég var bara nánir eitthvað að lesa og... Já. Það er ykkur að brjótast til. Nú verður við repinn, Röggvaldur. Sann, Jóhannes, þér.
Ég fékk tvo af mínum mönnum í nefndin til þess að samþykja auka fjárveiti út af megrunahælinu. Gott, Dósi. Já, en þeir leggja mikla áherslu, þeir fái frímerkjasafni fyrir helgi. Já, ítalska flugið. Einmitt, ítalska flugið. Já, ég þekki, skal ég segja, mann á vestugötunni. Nú? Það er hann Björn að braska. Já, hann Björn er orðin verulega streins. Jón, þú ert orðin verulega undan Þetta fara að fá tauga áfall og ekki fyrsta slífti Ég bara stenst ekki álagið, Daniel Það var álag Ef hann er því gripinn Hver? Ég get ekki það Jón, hann Rögnvaldur ætlar ekki að retta þér í búðinni Jú, hann lofaði því Það er annar maður kominn í hana Nei! Jú! Nei! Jú! Nei! Jú! Já, ha? Framlíni, Daniel! Framlíni, draugar, Daniel! Jón! Draugar! Framlíni! Daniel, framlíni! Ég er þetta bara hvað Jón! Jón! Ég er ekki skarðinum! Jón! Dósi! Jón! Dósa! Dósi! Dósi! Ég er... Dósi? Dósi? Akkurru? Dósi! Dósi? Akkurru, horfðu þið svona á mig, við áttum að þetta Þú áttir ekki að hitta mig Út af verðbjörnum? Kannski björn Nei, ég rakst á hann hérna fyrir utan Ester, hvað þú að gera hér? Hitta mig? Ha? Og kannski að taka langan laugatak? Ég veit ekki um þannig Dósóþeus Tímóteusson, 50 varaþingmaði Vestjarðan Já Blessaður Þú ert handtekinn Gjörðu svo að koma með minni á stöð Blessaði piltar Takk fyrir kaffið.